وعلى آله وصحبه أجمعين. باب فضل ضعفة المسلمين والفقراء والخاملين. ضعفة المسلمين والفقراء والخاملين. قال الله تعالى: واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah alhamdulillah wa ala alihi wa sahbihi wa la hawla wa la quwwata illa billah. Babu fadli dha'afatil muslimina wal fuqara wal khamilin. Bab keutamaan orang-orang lemah di antara kaum muslimin, orang-orang fakir di antara mereka, dan orang-orang yang tidak terkenal di antara mereka, yang tertutup di antara mereka. Allah berfirman dalam Al-Quran, wasbir nafsaka, sabarlah diri kamu wahai Muhammad untuk bergabung ma'alladzina yad'una rabbahum, bersama orang-orang yang memohon kepada Tuhan mereka, bil ghadati wal asyi, di pagi hari dan di sore hari. Mereka memohon kepada Allah pagi dan sore. Apa harapannya? Yuriduna wajhah, mereka berharap ridha Allah subhanahu wa ta'ala. Wala ta'du aynaka anhum, janganlah kedua mata kamu berpaling daripada mereka. Kenapa? Janganlah kedua mata kamu berpaling daripada mereka. Turidu zinatal hayatid dunya, karena kamu berharap hiasan kehidupan dunia. Sabar sama orang-orang berdoa kepada Allah. Jangan kamu enggak perhatikan, jangan kamu enggak ngereken. Karena apa? Karena kamu terperana dengan kehidupan dunia, keindahan kehidupan dunia. Turidu zinatal hayatid dunya wala ta'du aynaka anhum turidu zinatal hayatid dunya wala tuti' man aghfalna qalbahu an dzikrina, janganlah kamu tadi itu patuh orang yang aku telah lupakan hatinya daripada berzikir kepadaku. Wattaba'a hawah, dan mereka tadi, dan orang-orang tadi itu mengikuti hawa nafsunya. Wa kana amruhu furuta, dan ada urusan mereka adalah sudah melampaui batas. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nuril mubin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. سند المصلي من كتاب رياض الصالحين قال: باب فضل ضعفة المسلمين والفقراء والخاملين. فضل أي فضل الأغنياء إذا صبروا أنفسهم بمجالسة الفقراء والاختلاط بهم وحضور عزوماتهم. فضل المشهورين ذو الوجاهة ومن لهم الجاه والمقام في البلد، وقهروا أنفسهم على مخالطة أولئك الخاملين، وإن لم يكونوا ضعفاء وإن لم يكونوا فقراء. الضعفاء هنا المراد بهم الفقراء، الفقراء من الدنيا للفقراء من الدين والعياذ بالله. وبعضهم والعياذ بالله جمع نار الدنيا ونار الآخرة، فقر في الدين وفقر في الدنيا والعياذ بالله. هذا أخبث خلق الله، فقر في الدين وفقر في الدنيا. لا، الفقر في الدنيا أي فقر المال، هذا المراد هنا. أما الفقر الذي هو في الدين فذاك مذموم مخالطتهم ومضموم التواضع لهم، مذموم. لا تتواضع، لأن أولئك من لا دين له لا تتواضع له، إنما تتواضع لأهل العلم،
لأهل التقوى، لأهل المراقبة لله سبحانه وتعالى. لهذا ذكر لنا في هذا الباب فضل أولئك الضعفة. أما أو الفقراء بمعنى المفتقرين لله، فهو كان في الاصطلاح القديم التفقر بمعنى مريد، تفقر على فلان أي تعلم السلوك والطريق على يد فلان بأن هذبه وخلاه عن أخلاق ذميمة وحلاه بأخلاق حميدة كريمة. ضعفة المسلمين والفقراء والخاملين الذكر، وإن لم يكونوا فقراء أي لا يشار إليهم بالبنان، فإنك أن تجبر خواطر أولئك ذلك فيه كسر للنفس وكسر للهوى، ففيه رضا الرب سبحانه وتعالى. كان سيدنا الحسن رضي الله تعالى عنه يمشي على خيله، يركب قودة كان سيدنا الحسن، وهو يمشي إذ مضى وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته على أناس فقراء مساكين قد جمعوا لهم من الكسر الجافة واجتمعوا على أكلها، فقالوا عليك السلام يا ابن بنت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، تفضل على الكسر اليابس، تفضل. فنزل من على رأس خيله سيد شباب أهل الجنة وجلس على الأرض وطعم من طعامهم جبرا لخواطرهم حتى لا تنكسر. ثم بعد ذلك قال لهم اليوم أجبت دعوتكم وغدا أنتم تجيبون دعوتي، فدعاهم إلى بيتي فصنع لهم ما تطيب به الأعين وتلذ به الأنفس من الطعام الذي، وجعل لهم وليمة كبيرة شرفهم وقدرهم بها، فقال هذه بتلك. وهكذا ينبغي لكل من عنده في قلبه إيمان على سنن أهل التقوى والاستقامة أن يكون في قلبه هذه من قهر النفس، إلا أن النفس تأبى ذلك، فإذا قهرها فذاك له فضل عند الله سبحانه وتعالى ومقام كبير. Keutamaan orang-orang lemah di antara kaum muslimin, orang-orang fakir dan orang-orang yang tidak dikenal. Ini adalah menggambarkan orang yang kaya itu adalah menjadi mulia jika dia tadi itu memperhatikan orang-orang yang fakir. Karena itu dikatakan ya ada keutamaan orang-orang yang fakir. Orang-orang yang kuat itu akan menjadi mulia kalau dia itu peduli dengan orang-orang yang lemah. Orang-orang yang dikenal, pejabat, orang terhormat, dia akan menjadi mulia kalau dia tadi itu peduli dengan orang-orang yang tidak dikenal. Karena itu ini adalah harus didengarkan untuk orang-orang yang ingin mendapatkan keutamaan. Orang yang kaya, ente kepingin jadi orang yang utama dengan kekayaan kamu, kumpul sama orang-orang fakir, perhatikan mereka. Pejabat, kalau kamu menjadi mulia dengan jabatan kamu, kumpul dengan orang-orang yang tidak dikenal, kumpul dengan orang-orang yang lemah, begitu maksudnya. Kenapa? Karena disitulah kita harus bisa mentaklukkan nafsu kita. Karena nafsu mungkin nggak mau, bukan kelasnya, bukan selevel dong kita. Nah, justru disitulah kita harus bisa merendahkan diri kita. Ya, fakir di sini bukan fakir agama maksudnya, fakir harta. Kalau fakir agama jangan dikumpuli, nggak sholat, nggak baca Quran, nggak usah dikumpuli kalau begitu. Bukan itu maksudnya. Fakir di sini adalah fakir harta. Pernah Sayyidina Hasan radhiyallahu anhu, cucu Rasulullah nih, yang disebut Sayyidu Syabab Ahli Jannah, nanti akan menjadi pemimpin pemuda di surga, Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain. Jalan waktu itu naik kuda, ada orang-orang fakir yang lagi mau mempersiapkan untuk makannya dengan roti-roti keringnya, basa-basi dia menyatakan, Sayyidina Hasan, monggo silakan makan bersama kami. Oh, kamu ngajak, turun dari atas kuda, duduk ada di bawah tanah, makan bersama mereka.
Tuh lihat. Orang itu kalau tawadhu, saudara, tidak semakin jatuh martabatnya, semakin tinggi derajatnya. Kata Sayyidina Hasan begini setelah makan, udah ya, kamu ngundang saya penuhi loh ya. Besok tak undang semuanya, teman-teman kamu juga makan di rumah. Dibuat jamuan yang luar biasa seperti menjamu tamu mulia begitu. Makan bersama. Udah satu-satu, kamu ngundang aku juga ngundang kamu. Itulah tawadhu. Adapun tawadhu kepada orang yang punya jabatan, adapun tawadhu kepada orang yang kaya, itu nggak benar. Ini pasti ada tujuan apa-apa ini. Penjilat nih. Tawadhu itu kepada orang-orang fakir. Tawadhu kepada siapa? Orang-orang lemah. Ini menunjukkan tawadhu. Kalau kumpul bersama mereka tawadhu. Tawadhu kepada orang-orang yang soleh. Tawadhu kepada aulia. Adapun tawadhu hanya kepada orang yang kaya, ini maling nih. Tawadhu hanya kepada pejabat, penjilat tuh. Penjilat itu. Nah, itu enggak tambah benar. Nih, karena itu dikatakan keutamaan orang yang lemah. Perhatikan mereka, kumpul bersama mereka. Keutamaan orang-orang fakir, kumpul bersama mereka, duduk bersama mereka. Keutamaan orang-orang yang tidak dikenal, kumpul bersama mereka. Akan mendapatkan keutamaan dari Allah Subhanahu wa taala. استشهد الإمام النووي لهذا الباب بهذه الآية الكريمة من كتاب الله العزيز. قال الله سبحانه وتعالى: واصبر في سورة الكهف، واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا. الله berfirman في هذه الآية berfirman قال: واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم. خطاب للنبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، والمراد به هذا الخطاب أمته. كثير في القرآن يخاطب الحق سبحانه وتعالى حبيبه محمد صلى الله عليه وآله وسلم، والمقصود به أمته لتتعلم من أخلاق هذا الحبيب الأعظم صلى الله عليه وآله وسلم وتتخذ أقواله وأفعاله سنا ومثالا يقتدى به. قال: واصبر نفسك. كان قبل أن يسلم عيينة بن حصن الفزاري من بني فزارة، كان سيدا وجيها في قومه، رئيسا في قومه، فجاء ووجد عنده ضعفاء المسلمين. هؤلاء قيل أنه وجد عنده سيدنا سلمان الفارسي وهو لابس ثوب وقد تعرق في ذلك الثوب، نعم، وكأنه استهان بضعفة المسلمين وقال: أنت تجالس هؤلاء الضعفة ونحن أشراف القوم ونحن ساداتهم ونحن أغنياءهم، يسلم الناس إذا أسلمنا، ما دمت تجالس هؤلاء نحن ما بنجلس معك، نحيهم هناك، بعدهم عنك، بنجي نحن بنجلس، أو اجعل لنا مكان وهم مكان، أو اجعل لنا زمان وهم زمان آخر، لكن لا تجمعنا معهم. رائحتهم كريهة، ثيابهم وسخة، ونحن أهل الشرف وأهل النظافة وأهل الترفه. يريد بذلك احتقار المسلمين، فنزل قوله سبحانه وتعالى: واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم. لا تصغي هذا كلام حصين الفزاري، هذا عيينة بن حصن الفزاري قبل أن يسلم، ثم بعد ذلك أسلم وحسن إسلامه. وقيل أنها نزلت عندما رأى أهل الصفة وكانوا 700 لا يزرعون ولا يتجرون، إنما يتعبدون الله سبحانه وتعالى في المسجد، فإذا دعي للجهاد أخذوا سيوفهم وخرجوا يجاهدون في سبيل الله سبحانه وتعالى. وقيل إنها عندما كان النبي محمد صلى الله عليه وسلم يجالس عمار بن ياسر وضعفاء المسلمين، جاء هذا عيينة بن حصن الفزاري وجاب هذا الكلام، فخاطب الله سبحانه وتعالى نبيه
ويريد بهذا أمته حتى لا يصعرون خدودهم عن الفقراء والمساكين بل يرحموهم ويجلسوا مجالسهم قهرا لأنفسهم فإن قهرك لنفسك تثاب ما لا يثابه من قام الليل وصام النهار. قهر النفس تدرك به مقام الذي يصوم النهار ويقوم الليل. Ayat tadi itu wasbir nafsaka ila akhiri, sebab nuzulnya ada beberapa versi. Ada yang menyatakan bahwa seorang bernama Uyainah bin Hisn al-Fazari sebelum masuk Islam dulu pernah datang kepada Nabi, dia tokoh Arab. Kemudian melihat Salman al-Farisi yang bajunya kumuh, yang biaya untuk hidupnya serba kekurangan sehingga kurang sedap mungkin baunya. Dia menyatakan, Muhammad, gitu, anak ini datang ke sini, nanti anak kumpul sama orang-orang gini. Enggak mau, anak punya waktu sendiri loh ya. Saya tidak mau kumpul bersama mereka, digabung-gabungkan sama mereka. Kita tokoh-tokoh loh. Ini apa nih budak-budak ini kita mau kumpul bersama-sama? Enggak bisa. Angkuh. Maka turun ayat, jangan dengarkan Muhammad omongannya orang gini. Wasbir nafsaka ma'al ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashyi. Sabar kamu ya untuk berkumpul bergabung bersama orang-orang yang selalu berdoa kepada Allah pagi dan sore harinya berharap ridho Allah Subhanahu wa taala. Jangan kamu berpaling dari mereka. Perhatikan mereka, kumpuli mereka semuanya. Orang-orang dilupakan kepada Allah, jangan bergabung sama mereka. Mereka hanya berharap urusan-urusan duniawi, enggak usah bergabung sama mereka. Bergabung sama orang-orang ini. Ini orang mukhlis ini semuanya. Gitu. Ada lagi karena meremehkan ashabus suffah. Ada sahabat Nabi SAW sebut ashabus suffah. Mereka ini enggak punya rumah, tidurnya di masjid. Mereka enggak punya pekerjaan. Makan mereka kebanyakan adalah dari Nabi SAW menjamin. Jadi Nabi dikasih makan, pergi kepada mereka. Kalau kita kan nggak masuk kulkas makanan kita. Kalau Nabi untuk mereka dijamin sama Rasulullah SAW. Padahal Nabi serba kekurangan ya, begitulah Rasulullah SAW. Mereka nggak punya apa-apa. Tapi kalau sudah diajak, kalau sholat di saf pertama semuanya mereka. Tinggalnya di masjid ya. Kalau zikir, wah sergapnya setengah mati. Kalau jihad langsung di muka sendiri dia. Mereka dilarang. Ada yang meremehkan, nggak mau kumpul sama mereka. Kata Allah, wasbir nafsaka ma'al ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashyi. Kamu bergabung dengan Muhammad, sabar bergabung bersama orang-orang itu. Yang kerjanya doa, nggak mikir toko, nggak mikir pasar, nggak mikir sawah dan ladangnya. Mereka doa siang malam, mereka berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala dan berharap ridha Allah Subhanahu wa taala. Yang sabar sama mereka. Ada lagi versi bahwa si Uyainah bin Hisn ini Al-Fazari, dia tadi itu meremehkan Ammar bin Yasir dan keluarganya. Ammar bin Yasir ini orang nggak punya. Bapaknya dibunuh karena iman, ibunya ditombak rahimnya karena beriman. Ammar bin Yasir nggak punya apa-apa, orang yang miskin gitu. Si Uyainah bin Hisn ini dia merasa anak nggak mau dikumpulkan sama ini. Maka Allah mengatakan, Muhammad jangan kamu gubris orang-orang seperti ini. Kamu harus berpihak kepada Ammar bin Yasir gitu. Ini perintah, apakah Nabi itu juga bersifat begitu sehingga Allah perintahkan? Enggak. Ini perintah kepada Nabi, maksudnya kepada umatnya, kepada umat Islam. Karena banyak di Al-Quran perintah kepada Nabi tujuannya adalah untuk umatnya. Adapun Rasulullah adalah diperintahkan begini untuk sebagai contoh.
kamu harus bisa menjadi orang yang dicontoh oleh umatmu. Begitu maksudnya. Ya. Karena itu perintah ini adalah perintah yang luar biasa loh. Ini untuk menekan nafsu, nggak boleh dituruti itu nafsu, itu kesombongan, ingin menjadi orang istimewa, nggak sama dengan yang lainnya, minta duduknya sendiri, minta diatur sini, nggak, duduk bersama mereka, makan bersama mereka, kumpul bersama mereka, kumpul bersama mereka. Itu yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala di dalam Al-Quran, dan itulah yang dicontohkan oleh beliau Nabi Muhammad SAW, sehingga nafsu kita betul-betul kita lawan. Melawan nafsu itu saudara, mentaklukkan nafsu itu pahalanya tinggi. Orang akan mendapatkan derajat karena mentaklukkan nafsunya bisa lebih daripada ahli puasa atau ahli qiyamul lail. Ahli qiyamul lail, ahli puasa tapi sombong misalnya, percuma, nggak ada nilai di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala wasbir nafsaka ay sabbirha waj'al qalbaka salim ma'a alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashi. خل قلبك السليم عليهم ولا تصغي لقول عاذل متكبر. من هم أولئك الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي. الغداة المراد بها أول النهار الفجر إلى الإشراق، وآخر الليل إلى الفجر بالغداة، والعشي المراد به آخر النهار أي إلى المغرب، وأول الليل أي فيما بين المغرب والعشاء. لهذا قال السلف الصالح، قال الحبيب أحمد بن حسن العطاس، قال من أراد أن يتدارك ما فرط مما مضى من عمره في الأيام الخاليات فليغتنم هذه الأربعة الأوقات، فإنه يتدارك ما فرطه في الأعوام الماضيات يتداركه في الأيام المقبلات. Wasbir nafsaka, yang sabar jiwa kamu, buat sabar jiwa kamu untuk bergabung dengan orang-orang yad'una, mereka sibuk berdoa berzikir terhadap Tuhannya, bil ghadati wal asyi. Bil ghadati wal asyi, kapan waktu ghada? Ghada itu akhir malam sampai subuh, subuh sampai terbit matahari. Itu mulia. Jangan ente tidur bangunnya adzan subuh, sebelum adzan subuh bangun sampai subuh, kemudian bertahan berzikir berdoa sampai terbit matahari. Kemudian wal asyi di sore hari. Sore hari ini yang dimaksud adalah sebelum terbenamnya matahari, setelah sholat asar sampai terbenamnya matahari, dan awalul lail setelah terbenamnya matahari sampai isya. 4 waktu ini adalah waktu yang mulia. Karena itu Allah Subhanahu wa ta'ala sebutkan, kamu bergabung bersama orang-orang itu yang pagi harinya makmur ibadah sebelum subuh sampai setelah subuhnya sampai terbit matahari, gabung sama mereka. Dan juga orang-orang yang sore harinya digunakan ibadah sampai maghrib, maghrib sampai isya. Mulai tadi kita kan begitu ya. Ini sesuai dengan yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Gabung sama orang-orang begitu. Gabung sama orang-orang begitu. Nah, 4 waktu ini adalah sangat istimewa. Karena itu Habib Ahmad bin Hasan Attas menyatakan, orang kalau kepingin dia tadi itu mengisi waktu-waktunya, mungkin waktu-waktunya banyak dibuat lupa sebelumnya, supaya bisa dibales, ibarat orang itu diisi yang sudah berlalu tadi itu dengan amal-amal yang sekarang, disusulkan, dibayar, ibarat utang itu dibayar, dipoi gitu. Maka 4 waktu ini jangan dibuat lupa kepada Allah, benar-benar manfaatkan. 1 jam sebelum subuh bangun ibadah, bertahan setelah subuh sampai terbit matahari, sebelum terbenam matahari setelah sholat asar bertahan berzikir sampai isya. Maka kamu menjadi orang hebat, kamu menjadi orang pilihan Allah Subhanahu wa ta'ala. Begitu. لا يريدون وجهه أي ابتغاء مرضات الله، يطيعونه
وليس لهم عمل إلا طاعة الله سبحانه وتعالى. لا تعد عنهم، أولئك الذين هم منكسرون لله. والله سبحانه وتعالى يقول: أنا عند المنكسرة قلوبهم من أجلي، كما قال سيدنا يونس عليه السلام: أين أجدك يا رب؟ قال: تجدني عند المنكسرة قلوبهم من أجلي. فحرص على مجالستهم، فإنك إن صدقت وأخلصت النية لله كان جلوسك معهم جلوس لله سبحانه وتعالى. ولا تعد عنهم تريد زينة الحياة الدنيا، ولا تعد عنهم، لا تجاوزهم. تريد زينة الحياة الدنيا أي أولئك الأغنياء، الرؤساء، الوزراء، الملوك، الذين مظهرهم مظهر الدنيا، وتأنف من مجالسة أولئك الفقراء أو الضعفاء. لا، فإن جبر أولئك القلوب أفضل من مجالستك لأولئك، لأن ما تعبد الله بشيء أفضل من جبر الخواطر، كما ورد ذلك عنه صلى الله عليه وآله وسلم. Mereka yang ibadah pagi dan sore itu yuriduna wajha, berharap ridha Allah subhanahu wa ta'ala, ikhlas lillah subhanahu wa ta'ala. Tidak berharap apa-apa, mereka itu berdoa karena ikhlas, tulus karena Allah subhanahu wa ta'ala, enggak ada tendensi yang lainnya. Wala ta'du ainaka anhum, jangan kamu berpaling daripada mereka. Jangan kamu tidak memandang mereka, tidak perhatian sama mereka, tidak tertarik sama mereka, jangan. Apalagi turidu zinatul hayat di dunia, kamu berharap berpaling daripada mereka karena condong kepada hiasan-hiasan dunia. Tahu hiasan dunia? Hiasan dunia maksudnya pejabat-pejabat. Hiasan dunia maksudnya orang-orang kaya. Ninggalkan orang-orang ini yang ahli ibadah karena miskin, karena enggak punya apa-apa, kemudian bergabung dengan orang yang ceritanya ekonomi, politik, orang yang ceritanya kekuasaan, berebut itu dan ini. Ada apa bergabung sama mereka? Bergabung sama orang yang sibuk doa itu, enggak usah bergabung sama mereka. Itu hiasan-hiasan dunia, pernak-pernik aja, itu enggak asli, imitasi. Turidu zinatal dunia. Jangan bergabung kepada mereka. Justru kalau kamu ingin dapat kemuliaan ini. Nah, Allah berfirman begini dalam hadits qudsi. Ana endal munkasirati qulubuhum min ajli. Aku ini selalu bersama orang-orang yang hatinya remuk, hatinya pecah karena aku. Artinya dia selalu berharap kepada Tuhannya, nangis selalu kepada Tuhannya, ingin dekat kepada Tuhannya. Allah selalu bersama mereka. Ketika kamu bergabung dengan mereka, kamu berarti kamu orang hebat. Ketika kamu perhatikan mereka, Masya Allah, kamu buatkan pastel mereka, kamu buatkan kroket mereka, kamu kasih kopi mereka. Wah hebat, kamu perhatian dengan orang-orang yang berzikir, kamu perhatian dengan orang yang bersolawat, kamu perhatian kepada orang-orang yang berdoa kepada Allah, khidmat kepada mereka. Ini namanya jabrul khawatir. Ma tu'abbudullah bisyai'in afdal min jabril khawatir. Ibadah yang paling utama kepada Allah ini bukan banyak sholat tapi megel orang, bukan banyak zikir tapi ngedikno, selalu menyinggung gitu, bukan. Jabrul khawatir, Masya Allah, nyenengkan orang, khidmat kepada orang. Oh ini ngelak kamu, ambilkan air, ya makan ya. Oh ngeladeni itu bagus itu justru amalan-amalan yang bagus. Ini enggak. Duduk seperti patung, menengtok, minta diladeni terus. Ya, justru orang-orang yang khidmat, ngeladeni orang-orang berzikir, itu pahalanya besar itu. Pahalanya besar. Kalau kita kan enggak, udah enggak zikir turu, mari ngono. Disuruh ngeladen sedikit aja enggak mau. Berkate gak gelem kurang belas. Ya repot wong Pasuruan biasanya ngono ya. Kayak gitu. Astagfirullah. Oke. Fatihah besok
madrasnya libur ya, puasa. Besok hari Tasu'a, puasa sunnah. Ya. Besok lusa hari Asyura, puasa. Pahalanya gede loh ya, bisa mengampuni dosa setahun. Kumpul sik kuat kon, lek kuat dak iso kepengin poso. Percuma lek sak kuat. Nah, sekarang puasa. Niati. Besok puasa, besok lusa juga puasa. Kalau enggak kuat ya baru enggak apa-apa, enggak ada masalah sih. Puasa sunnah. Ya, puasa sunnah. Mudah-mudahan insyaallah kita dapat pahala yang besar insyaallah. Panjang umur insyaallah, sehat walafiat, lahir batin amin Allahumma amin. Ada doa-doa yang dibaca ada di Asyura, nanti bisa diikuti lewat radio Suara Nabawi ya, diikuti. Kemudian kalau ada yang mau bergabung untuk Ihda Asyariyah malam Jumat ada di Sunniyah Salafiyah di pondok ya. Setelah maghrib kita baca manakib Syekh Abdul Qadir Jilani, setelah salat Isya ada Ihda Asyariyah ya, Ihda Asyariyah. Sore kita juga adakan bacaan-bacaan ya, boleh mendengarkan dari radio, boleh bergabung. Wallahu a'lam. Fatihahul Haddad Qudsyal Haddad Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعود حفظهما وهو العلي العظيم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير لا إله له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم رضينا بالله ربنا بالإسلام ديننا بمحمد نبيا رضينا بالله ربنا بالإسلام ديننا بمحمد نبيا بالإسلام ديننا بمحمد نبيا بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهر آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهر يا ربنا واعف عنا وامحو الذي كان منا يا ربنا واعف عنا وامحو الذي كان منا يا ربنا واعف عنا كان منا يا ذا الجلال والإكرام متنا على دين الإسلام يا ذا الجلال والإكرام متنا على دين الإسلام يا ذا الجلال والإكرام متنا على دين الإسلام يا ذا الجلال والإكرام متنا على دين الإسلام
الجلال والإكرام متنا على دين الإسلام يا ذا الجلال والإكرام متنا على دين الإسلام يا ذا الجلال والإكرام أمتنا على دين الإسلام يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين يا قوي يا متين يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين أصلح الله أمور المسلمين صرف الله شر المؤذين أصلح الله أمور المسلمين صرف الله شر المؤذين أصلح الله صرف الله شر المؤذين يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا علي يا كبير يا عليم يا قدير بصير يا لطيف يا خبير يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده استغفر الله رب البرايا استغفر الله من الخطايا استغفر الله رب البرايا استغفر الله أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا حق المعبود لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إلا الله لا إله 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 إلا الله لا إلا الله لا إله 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 إلا الله لا إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وشرف وكرم ومجد وعظم ورضي الله تعالى عن أهل بيت المطهرين وأصحاب المهتدين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وعلينا ما هم فيهم برحمتك يا أرحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاسات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة فاتح إلى روح سيدنا وحبيبنا وشفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله وآله وأصحابه أزواجه وذريته وآل بيته وإلى روح سيدنا المهاجر الله أحمد بن عيسى وأصوله وفروعهم أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويكثر منصوباتهم وضاعف حسناتهم ويحفظنا بجاههم وينفعنا بهم ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة إلى روح سيدنا الأستاذ الأعظم الفقيه المقدم محمد بن علي باعلوي وأصوله وفروعهم وجميع ساداتنا الأبي علوي وأصولهم وفروعهم أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويكثر مسوباتهم ويضاعف حسناتهم ويحفظنا بجاههم وينفعنا بهم
ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفعهم في الدين والدنيا والآخرة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين. الفاتحة لأرواح ساداتنا الصوفية أينما كانوا وحلت أرواحهم من مشارق الأرض إلى مغاربها أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويكثر مسوباتهم ويضاعف حسناتهم ويحفظنا بجاههم وينفعنا بهم ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفعهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة لروح سيدنا صاحب الراتب قطب الإرشاد وغوث العباد والبلاد الحبيب عبد الله بن علوي بن محمد الحداد وأصوله وفروعهم أن الله يعلي درجاتهم في الجنة يكثر مسوباتهم ويضاعف حسناتهم ويحفظنا بجاههم وينفعنا بهم ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفعهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة لأرواح كافة عباد الله الصالحين ووالدينا ومشايخنا في الدين وذوي الحقوق إلينا وأموات أهل هذه البلدة من أهل لا إله إلا الله أجمعين ولأرواح أموات المسلمين وأحياهم إلى يوم الدين أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويفرج كروب المسلمين ويرحمهم ويشفي مرضاهم ويجمع شملهم على الهدى ويؤلف ذات بينهم ويولي عليهم خيارهم ويصرف عنهم شرارهم ويكفينا ويم شر الفتن والمحن والمؤذيين المتعدين من قريب أو بعيد ويرخي أسعارهم ويغزر أمطارهم ويؤتي كل سائل منا منكم سولة على ما يرضي الله ورسوله ويفتح علينا فتوح العارفين ويختم لنا بالحسنى وهو راض عنا في خير ولطف وعافية. وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة بك من سخطك والنار. يا عليم سر منا لا تهتك ستر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا. يا عالم سر منا لا تهتك ستر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا. يا عالم سر منا لا لا تهتك ستر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا. جزا الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم عنا خيرا. جزا الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم عنا ما واله. جزا الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم عنا خيرا. جزا الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم عنا ما واله. جزا الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم عنا خيرا. جزا الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم عنا ما واله. جزا الله سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم عنا أفضل ما جزى نبيا عن أمته. يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن قبول تمام رسول أن الله يتغشى الحبابة نعمة بنت زين الجوفري ويغفر لها ويجعل قبرها روضة من رياض الجنان. وسلمنا عدنا جميع الإيران ويجمعنا وإياكم وإياهم في زمرة سيد والدنا عدنا وعلى هدنا يكون صلها. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم.